Bupati Buleleng, Putu Agus Suratnyana, nenten cumpu majeng pangrencana pawangunan jaringan listrik interkoneksi Jawa Bali utawi Jawa Bali Crossing, JBC. Wiwilanipun santukan JBC jagi nglintangin wewidangan pariwisata sane berbasis lingkungan. Parindikan punika kabaosang Bupati Agus Suratnyana rikalane nyanggra pangrauh Komisi 7 DPR RI ring makudang-kudang galah sane sampun lintang. Manutnyane panglimbak pariwisata ring Buleleng Barat, kawentenanipun wantah ngandelang kelestarian palemahan. Napi malih pangupaya sajeroning nglestariang palemahan punika sampun kaangkenin ring jagat internasional. Bupati Agus Suratnyana taler ngwewehin, wewidangan Inucap taler kaangkenin pinaka silih tunggil genah pariwisata alam bawah laut, sane pinih becik ring jagate. Tios ring punika, wewidangan Segara Rupek taler pinaka wewidangan sane kasuciang olih samian krama Bali. Nyantenang panincap majeng pabuat energi listrik ring Bali, pamargi jangka panjang majanten patut kakaryanin antuk angga PLN pinaka leading sektor. Untuk secara tegas, Pemkab Buleleng tidak mau dibangun jaringan interkoneksi Jawa Bali yang sering dinamakan SUTET di, apa namanya, di kawasan Segara Rupek. Dan dari PLN sekarang sudah mengapresiasi, dulu tarik-menarik terus, apresiasi akan dipindahkan dengan model yang lain di daerah dekat Banyuwangi ke Jembrana dan masuk Bali akan pakai kabel bawah laut. Itu yang pertama yang kita apresiasi pertemuan tadi. Yang kedua, terhadap ketahanan listrik Bali, saya tidak masuk ke wilayah itu sebenarnya. Karena masalah kelistrikan Bali kan antar wilayah, Pak Gubernur punya kewenangan ini. Wacana indik JBC sane ngawit kalimbakang saking makudang-kudang warsa pungkuran puniki nenten katulak antuk Bupati kemanten. Nanging taler nenten kacumpuin antuk krama ring wewidangan Buleleng Barat. Komang Yuda, Bali TV.